Ok, Capital na so seo mír 9.3 Tá mé chun mír se a reint gá Port A be mé fechan ar solid dronalógacha agus prismaí agus duine mé fi an eile an son chun fechan ar Port B denú le eile agus tá sinna daile le angacha agus crochanna 3D so tu mí ras chuige sin. Dus nóid amach le solid dronalógacha agus prismaí agus mar atá gist an seo ná so I bugad bhí mar a fechan ar dús ar crochanna 2D, so just Carnog, Circle, etc. Tá mé de fechan is ar crochanna tá 3D. So, má hosna mí amach le solid dronalógach agus, is busca atá mar seo. No, agus ní alíonn tormé, so tá mo léráidí begáín má tá busca mar seo agat agus má deirmid go bhfuil is fad lehead agus irde atá gist. Now is cuma cén ceanna fiocann tú mar fad nó lehead irde de an áhfuil sin an irde mar seo. So irde is H a rís ó height. Is féidir L a gur length chur nó fad nó lehead agus an son dearan sé B sa leabhar agus glachan leis go dang sin an béirle breadth, length, breadth nó width is cuma. Tá trí tuisí difriúla. Chun tuirt bloc dronalógacha áil mar seo. It's fad fá lehead fá irde. So B, fá L, fá H. Éas a glór. Achar an drumchla an son ná sin an rud eile go bhéad fá áil. Inis, mar achar an drumchla tá sé drumchla ar le ar bloc dronalógach mar seo. So úsáid méid dachanna difriúla chun í seo i léirú. Má éich méid ar an drumchla seo ar dús. Tá an ceann an seo ar an taobh sin agus tá ceann le an achar céine híos ar an taobh eile don bloc. So tá drumchla sin mar an ggéine. So ceann amháin is na drumchlaí seo bheith achar B fá H aige ach de bhór go bhfuil gá ceann ann it's dó B fá H. An dara drumchla atá ann ná an drumchla ar bár an seo agus tá sé sin mar an ggéine leis an drumchla híos an seo ar bun. Dá bhrí sin tá drumchla ann go bhfuil achar B fá L agus a rís tá gá ceann agus an son an tríú sais drumchla atá ann ná an ceann seo agus fecinn sibh cécho confusing agus a airíonn léireáidí sa cá seo. Tá an drumchla ar an daobh eile. So sin drumchla L fá H L fá H agus a rís tá gá ceann. So nuair a simíonn tú sús an sé drumchla difriúla gheobh tú achar drumchla an cro omlan. A rís déanamh cúpla sampla agus cíimiid beidir go meid sé beáinní níos sa léire. An darasár cro atá ann ná drun frisma nó prisma agus mar atá prisma ná cro le ai go bháin mar seo. Tá tug méid a rís ceann carnógach nó dronalógach mar seo agus go fada agus atá an cro céine ag gach ceann don trascara an slí ar fad síos. So is carnóg é an seo dá ngearfá an cro seo an seo be chóirga meach an cro céine air. Dá ngearfá é an seo bheith an cro céine air fós an carnóg na dronalóg sin. So sin sais amháin prisma, sais eile prisma agus bhuailfá leis seo san óíocht tá drumchla tríontánach aige agus a rís leanan sé sin síos mar sin. Dá bhrí sin dá ngearfá an cro seo ag an puinte seo bheith fós
tríontáin a gceist dá ngearfá an cruth seo an seo bheith tríontáin a gceist, etc. etc. Ceam difriúil tá sé just dul tríd na samplaí tá sa leabhar so circóir, so is circle atá ann sin an cruth atá bun agus an sé sin an slíor fad síos agus a ríis dá ngearfá an cruth seo an seo ba chóirdait circle áil, etc. etc. agus an ceathrú cruth atá sa leabhar ach ceam beáin neamh gnách atá an. So tá an 6 cruth seo ige ar taobh amháin. Let's see an féidir mé seo íanamh gan praseach a dhéanamh de mar sin agus a ríis dá ngearfá é an seo gheofá an cruth chéine, etc. etc. So le prisma mar sin is féil an tart prisma a áil agus an rudí an tú ná tógann tú achar an trasgeara agus méad é fá an fad. So mar hampla déad fá achar an tríontáin seo áil agus go fadas go bhfuil fad an prismarólas go déad fá tart omláin an prisma áil amach. Den mé sampla ó bhain topic just chun sin léirú agus an den mé fi seán eile le cúpla sampla ar le. So tógmid mar hampla cruth mar seo. Okay, cruth beáin aisteach agus is prism é so leanna sé síos mar seo mar sin. Is chuna sa dheofá tart an prism seo. Well, na tuisí atá gceist ná is 10 cm irde an lína dír seo tá fad 3 cm ige an seo agus san an irde omláin atá ige an seo ná 20 agus lehead 10 an seo. Fechar an tart prism ná an darúd is achar an trasgeara, so achar an drumchla seo méad a fá fad. So cad é achar an cruth seo? Well, ag fechan ar seo an irde seo tá sin seo sin 10 agus cinsar cruth é seo. Is drunalóg é seo agus is tríontáin é seo. So tá irde 10 an seo tá irde 10 ar an taobh seo agus dahad buair tar mé níos mó spáist an fin dahad agus dahad an son. So achar an tríontáin sin le an bán fá an irde an bán ná dahad agus an irde ná 10 dá bhí sin le an bán sin 20 fá 10 sin 200. So sin achar an tríontáin agus an son achar an drunalóg ná fad fá lehead, so 10 fá 10 sin 200. Dá bhí sin achar an cruth omláin ná 200 móide 200 sin 600. So achar an cruth omláin sin ná 600 cm cearnathe agus chun tart omláin an cruth a áil méadíonn tú achar an trasgeara, so achar an drumcha sin fá an fad agus an fad atá ge ná 3, so tart an prism ná 600 fá an 3 cm ar aid sin 80,000 cm agus tart bí an cuairm chleis
Tart cro 3D tagan sé I centimeter cúbathe nó méter cúbathe. Achar tagan sé I centimeter cearnathe agus fad tagan sé I centimeter. Súla gom go rinne sé sin beáín cíal.